Cika ka annul Kera Kampu Basing de hidi hor basi cur seda de kitir pesopeng de legu basi de hor basi cur basing jeng kerbi de kup mindar mo pasteur jeng hate de pasteur Asabaki Piero dib ki irgu de kang bobing a kiya de kup mindar mo kumna don kirgu ka to warta wanan mo kiya kel aka komdon aseka tata igi sengat Kamruna a kel kum a chek chew a kumna ka kan keran ki sengat kribinga kaisala of twine. Mindi ben laga kata fa chira nga kel surai min bigerna gide tos nang gide mindi kam nang de juda ya bana ulende ka nang wara bin durur da mindi udaga jir garno ga ya. Kya kel a fondateur jum utga su pumindar mo jum star a fondateur bo GM kan kel anunu jore hatu dugum ayan kel anunu anjing su sewra blo kap WhatsApp aseka be mindi ayan kigi ar min akre group GM kan la group GM kan adin group artiste musicien kera mindi yang kigi are group tong ar kri yuna ba fadu lum keran wura dana anuli dana tourne film dana kar jikar kalang gide gisen kamurna gna gisen chata nene gide GM ka tirna aseka an jayde are ar kri group tong adin fadu lum keran wurna nan mo am gran ka bangila ham ka bang patan tamna ba iskut kusa den ka patan mena ba ka bang gran wurgla wuratin ka nene gide am wang bebe nga ka nene gide pawul mena ba ji wur wale ablo tapi mindar ji undaina e dan sana min falang de urpa dan sana min di falang de ura arjin wur walura GM ga tintin azega kai arl de keliyeta an tagar ba jirba kirmi samulum keran u fallura fallu gid kamurna fallu gid sengi shata e dayna nan kulang buwar kila gid réseaux sociaux akila ara ay nan mirgi nenen gide GM ga ko ay kas kudunga ko dunga get ko mini jongre be den kel a président ACK Kirbi ha Asan Farangar fada jongre bimindar mo ACK Kirbi dana wal bimindi e ACK Kirbi upnu tir tap tap blunga ka ya a daina nga tep mindar mo kambu bas mindar mo kayang kamar kala mindi jemaura gi ACK nga mindi kol de karga nulang a daina tep ne basi chen Kirbi kang kutuwar nene gide wala Yaounde Kribi kas mindar mo daina nga korle mindar mo kamar kala ay meaning an min mo mindar mo am mam jaw fodi de char mam ferulum kero da nul kalde gi de groupe to da ka kay mindar mo ka ay kusi ab kalde tan kusi jem kan hebgen hanga ab si hanga dakka gi de aseka ba mindar mo ba kriyak aseka orba me wudum ker mi jaw fodi mindar mo wuti chade mindi fadulum kera lura akalda nulam woyto gi de jem kata a tepne ne ngide karman min apel jiw wuci wur bisi e o fedu samulum kera wur bisi anul bespa chir mindar mo kaglam som nanan pa anul kera nene ngide fadi apela min de karak mindar mo kam nanga ci jiyam chir nanga kayurba a jor pa aseka de na pa jor pa lam so pa wa jor ka nene ngide donc wudum kera chaw fodi beta kirmindar mo atap nene ngide a ci kar kan kera la kirim kan asulum kera la de karne de nene ngide ACK de Douala docteur Kadanji André den atapdana teng budir a kamar kala gi de GMK docteur Kadanji je wura de wale ablaw Moussa Ablaw bayan ken cher GMK groupe de musiciens kera groupe musicien kera karman pisi fadi min ba abu digi min ba a fede tos bu kera wura yo an musique bu kera nga ayanga ablaw fadi yo kasa namuna e ya nudu ko gonde kaka ya mindi ba ti ki fede sa musique kera wura pisi nga mindi ba atiba sa nane a fadi musique kera wura den mindi ba ko mindi le juma mai turu e don kiya rubin mala wur da ina amanda mindi ba kasa na kera mindi ba askar man gi de kelgi musique nga i boda table sar nga kide a teps ba nata a musique kera warna jewna yo kasa na ki mindi ba akubala kirga mindi ba kaina mindi ba musique kera jalur fadfude ifa aji jorna ne ido kirga min ba ido izo waji walai anga bom de kelgi mindi ba adeli da na ba wa karban ba ba kella sa ba de binin daw yaina konje bini mau juru boblo musique a dan lukera a jal musique lamsomo musique de bay lamsomo kide a to rul kasna fide. Kasunga kide ko mindi bula malkus la jorenga ade lu to aseka bu yahunde jawyang yanik haulum mindi kumnan gundang jawyang yanik beng afide aseka du yahunde ura de suse ura plau si suse bandi prestamp aseka bu wala wadana yi yahunde fa hal de kalki mindi prestamp aseka bu wala wotni ba karon dar mna puto churu dar mo de lan apel ha min dar mo to kura ba ma puto churu na yi ten ba sai haban de asar bare da mo kera alan ke dura an ka dan ba ciwon kare da ciwji ciwna to gun don ga ma ne kin dar ba arti ce donar banda aputo churu na ga ay kana sabagi ahulu kera da mai apuru mu dum ne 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 don kirmindi kan da ma aputo churu rawul cere ay do bindar mo tang ma ngar wara raw churu raw ma raw donc ça nang da mai karam nang kol churu e fol e fala fondation ça cere na bindar mo anu kera ha ar har fa dum kera fare nula kide aka chat ne kide aje naura nga da mai pa pai aspur karam da mo mel kudu a kan ha mindi kulum kera fanga pian nga chin nal fuda ang dela ci wasa sa kiri mindar mo jona la autour pise ha karam mindar mo kuras mindar mo aseka ya wonde bel eyu agruze mk mindar mo pote ci jon nga kasang kai apia ci jon mindar mo so ci groupe GMK mo iskimindi 3e édition ya biji forum de jigi de seng de elena akodinga da kirimindar mo kan kefa kesil gi teidinga bo ai sabaki a forum kirimindar mo forum do kulur pisinga nan mo bankes ki teinga ya baba de gar so be chur video budonda achuang den ade de chu hor chur seda karmo minita de karmo koso de hor sope churu hor wade churu seda joren tuan kura.